long kriner kep kali e long ta APHL se asong ke hai he pusi APHL se asong japo Dilip Ronghang kaninji bike pen ke patong ajok adi malong amat inut afran kedam United Democratic Front of Sarupathar Mati UDFS asong along BJP atum kaching bedun Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke jokilong jiaphan Amar Jivan hinpen mesen adovai nangli tumaphan nangwan pilo Laan chotakalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai Klarda kachini jiaphan Troxy 5A Hini drop ho 5A Troxy nerkebalong humri lote long ikpo Kardom pinya daba berta long penili sami mirina hansepi pinya bertang ton pen chethanam sena Korkanthi constituency long penangan EPHLC asongja potum pherangke amai phaponsi EPHLC racharia song pen kachi o alam the kache paklang pon lapen akaprek a racharia song along kache rabdunji aphan kache sik alam the kache paklang Kedamtang aruni phai inquire hiniani APHLC Hawarkhat LA Committee Organizing Secretary Dilip Ronghang lapen penangan APHLC asongja po asongja piatum pherangke amai phaponsi APHLC racharia song pen kache opon Bangso pherangke amai ke phapen alang litum asong pen kachi onang kok alam the ke than pon laki non MEC kiliga pharman Korkanthi constituency APHLC atiket ki pipon chokche puwa koi pipon si amithang racharia song pen che opon lo lapen APHLC tiripi amai atum non MEC kiliga phan ke parjap dunji aphan pura Korkanthi constituency apharman APHLC atiket ki pipon Daniel Teron alang like rat pen mate constituency along ke do a committee atum penta chingki je than pon pami thek puta akoi pipon alang litum nilong ke bang ni arondo lapen central committee tum same niliphan nanga chingki nang ya rondo pimar bang national party tum ne ke bang koi bang thong kep ke hang ning ke aning ke bang sam thek pakat ke det thek piposil APHLC tum bahini vet tiket ke hang ta inut pan ke war fit la niliphan central committee tum non pon ta thangala mawi kusong sin nilikam claim ke radon po asila bang so party tum ke rada phan ke pamisani bhali rada phan ke tong tu party nige thek dam ro lapen lasi non ke wangi MEC tame latu ti pulo long trainer ke bhai pu e long ta he ni liku dama ke lasi nang tum lang tame ni tum ke thek dam long ke mane ke tong thui binno nili phan tot la pokali along tin akon si tin tame na tum thek dam long ji alang tum ticket ki pi ke chokche lapen ticket ki pi kaching wise sarpen kali ha aning hang bang aling si ke jong mentu nege general secretary elong bagas general secretary ning hang amun pipo lapen hai long bang ala president ning hang amun pipo sonsila tum ticket tipi Korkanthi constituency apharman APHLC pen ticket ke hang donatum lake Daniel Teron lapen Dilip Ronghang atum henlo Bonda Daniel Teron aphan ticket pidet pen Dilip Ronghang aphan ki non puta APHLC tiripi amai atum pen thangnat ka chingki ka chethan ka vedera joksi APHLC along claim dam dun thek thelo pusi than pon Anparta Ronghang sang ho pen lam theke than pon thu laki APHLC laki karbiang long ara daphan kache matha damde mate kache ton damde arachari asonglo lapen APHLC tiripi amai phuje ai kathar laki khaya phan kaching hon pen le ke claim kali jongsi khaya phan kaching hon pen si ke claim bolote pia pot se alang li woreng ke claim bom ahut pen claim pon pedelo alang li ke non woreng abar sai judde rafi ke claim athai kawisi apor ke padam aphan chot puta akoi pipon Anparta alang li jong si khaya phansi ahok pet ke claim pulote pia pot se alang li so mar lapen adona ra patuma phan khai ka che songalong pi pot si wan vedelo non ke alang li so mar atuma phan ke woreng war sai thik pilaplo bonta karbiang long arat mati APHLC long ke claim ke dam lo thek se atuma phan ke kapache songlo lasi ovekimi ariso ejang atumta woreng war sai kachuri nang apor padam dunang ni apor ke dam bom popusi than APHLC ke ban pick a party lo lapen laso party ke kititang a party lo pusini li jongda pimal lake 1960 aningkan ahut samhang theka party lapen la bangso party bangke lake non ka avilo
Kitang lo. Lapen non amad mani aracharia song along kachirap dunji apansi chisik cedang pon bom loputa than pon. Bangso perangkia mayalong EPHLC hawar kehat LA dang chunbang Dilip Ronghang Korkanthi constituency keparlo Sangthia polling station amaipu Semsing terang samilang so right wings polling station amaipu Anjil Phangchu atum pendang lok penangan EPHLC asongja piatum chitong dunsi EPHLC racharia song pen chi udun Dokmoka pen Semsing ingti Karbing Long live Bokalia police station ke parlo nam Bokalia Richo Hidialong inut Rohit Chauhan pu abang pu bike ke veke pachat par pi gajok sangpi kajor phangchu pi aphan patong tekang phit ajok adimalong amat apran damchuilo Kedamtang aruni phai inkora hiniani Bokalia police station ke parlo nam Bokalia Richo Hidi along arnikang sampor phai phopor malom ihum AS09 F9 447 Bajaj Platina a bike pen towar area long ke dam bom asar pi marapan kapatong tekang phira jok adimalong amat apran damjuilo birta ke long pona tengke majuwe basti arong ameka Rohit Chauhan artaninkan inkora ke thom abang bike ke veke pachat thek tiga jok towar area long ke dam bom asar pi marapan patong phitlo ke patong ahir kang tang par pi jok adimalong amat si apran damjuilo Apran ke dam joya sar pi marla ke kajor phangchopi artaninkan hoke bra phopusi tang thepon bangso puthak raikom sai khiatum arjulong si adimalong an palidun si apran ke dam joya sar pi mar abang arpum postmortem aphan DMCA chalong an ponlo lapen adai ke do bang pu Rohit Chauhan aphan raikom sai khiatum nep ingnang posi hem kangsam thap thotlo Wolong komenci pen Velson terang Karbing Long live Mithang asong aphan ningka chethekawia jok BJP asong along claim bang atum UDFS asong along kedamtang aruni phai inkora hiniani chepa okdun kedamtang aruni phai inkora hiniani UDFS asai hemalong mai ke padopona hut BJP claim bang atum mithang asong penche OC UDFS asong along chepa okdun Bangso hut alang litum pen ke pachini pona tengke BJP atum non adihu Jagat Singh ingti aphan tiket PPC annut kaprek rat atum anning ke dog de nai kadom terang pi aphan tiket pirong ajoini sinilitum BJP pen UDFS along nangching bedun lo kadom terang pike ningkan pho prangta KADF penta kiligalong kithur duntang abanglo hala so hota rat atum aphan ason chechaklo bonda alang lita ningkan phong bong VDC lapen board chairman ta claim de aphiseta rat atum aphan thangta aliawi Lasialang like tiket long le prang pen setami radaphan langle puki chepachini pamilo lapen kadom terang pike ke charli ta avi sarupatha rada tumaphan lang thek the pu nilitum chini pe me lasi pini UDFS along nangching bedu nang kok lupusi nang pachini dun bangso long kaddu kawe bang thong kep so se arada tum pen UDFS along kengkam se jordun ang libi sang hota ke banyang lim dolang BJP ke non alang tum ring kucalo esi kibang yang ring itu Dagod mo mo lah bobisi tami mo pen lalangi tanbong song system lo lase tami pramon ke ayat ke ave artu tham ta long de hen liga bobisi tami ro kam pulang te lang kadam badu tami ko ani tami lang BJP lo don bom lo wai pis tami nili tuman kang kilang mani ayat son mistenan puda ave jo ni sini ta punan non ke ko onan ko Sarupathar angkang along kaching thur ning te hangatum an non ke bang GMAC kiligalong UDFS aphan pe highway lonang pusi aklimang phar pen chenglok sarpi sarpu atum an aphan simian rong phar ahin penta kachuningri pedopon langchi thing pen subhas terang Karbing Long live Kedamtang aruni phai inkora hiniani borjan ahawar Congress asong pen MEC kiligalong tiket ke chepalong dun abang phuaphan dilai Congress asa hemalong borjan ahawar along kedo Congress ara datum karchu dilai lapen borjan ahawar aparman Congress asong pen non MEC kiligalong tiket ke chepalong dun abang phu Suren Singh naraphan dilai party office asa hemalong mesen pen kedeng pon pen radatum ningarong chipi dun pen aman kedo karbia poho pen sitami archo dun lo Bangso hut Suren Singh narpen pherangke atumaphan nangke pachini dona tengke non ke bangji borjan hawaralong MEC kiligalong mesen pen hai ponji puta aning che thek puta pherangke angno nang pachini don
la pen non MEC kili kalong high det lo tangte alang li borjan ahawar along ke do karbi solang do arat la pen kaprek akhai la pen dhoro malam pupe pin pensi rada tuma phan kilang ponji mate kanghon ponra peji aphan sitami phirangkyang no nang pachini dun je borjan arat aphan kanghon kanyen so do penajok ne tum congress high command mate Ahom Pradesh Congress Committee Amaipu Bhupen Kumar Bora la pena parata itum Karbi Anglong District Congress Committee a President Minister Barin Sumbrong Sarake hai alang itum kajin suka doksi niliphan kado kabir rat aphan matha pension niliphan si Congress ticket tak borjan pension pati niliphan nilipilo la senili tum kado kabi borjan arat hoi নিলিয়ে না তোমখান জোৰপাত পিগল বহুত বহুত ধন্যবাদ দিছোঁ যে অকল মোক টিকেট দিয়া বুলি নহয় মোক টিকেট দিয়া মানে গোটেই বৰজানৰ ৰাইজৰ লৈ চাই তেওঁলোকে কংগ্ৰেছৰ অৰ্থাৎ ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছ টিকেট প্ৰদান কৰিছে তাৰ বাবে মই সকলো বৰজানবাসী হৈ দিলাই পেন বিজয় ৰংপি কাৰ্বি আংলং লাইভ Tang te pinya daba birta ke lapuan si kang toniklo.